grasas ba Na'i Maromak, ita prepara ita-nia an hodi rona Maromak nia liafuan. Ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba Zakeu, Zakeu ne'ebé iha enkontru ida ho Na'i Maromak. Ita dala barak ita prepara ita-nia an hodi halo enkontrus oioin, enkontrus ho família, enkontru ho kolega sira, enkontru ho maluk sira, enkontru ho doben. Maibé ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba Zakeus ne'ebé nia iha enkontru ida espesiál ho Na'i Jesus. Importante mós kada ema ida iha enkontru espesiál ho Jesus. Loke ita-nia Bíblia iha Lucas kapítulu 19, versíkulu 1 ba oin, konta istória kona-ba ema ida naran Zakeus. Ha'u hakarak hili versíkulu ne'ebé primeiru, Lucas kapítulu 19, versíkulu primeiru ne'ebé dehan hanesan ne'e: Jesus tama iha sidade Jerikó i la'o husi sidade laran. Ita haree katak Na'i Jesus Kristu hamutuk ho dixípulu sira, sira bá iha fatin ida naran Jerikó. I wainhira sira to'o iha Jerikó, iha ema ida naran Zakeus. Zakeus, ema ida ne'ebé ke hanesan komunidade ladún gosta nia, komunidade ladún besik nia, tanba ema ida ne'ebé korruptu. Bíblia dehan katak Zakeus ema ida ne'ebé badak oan, maibé ema riku. Nia envolve iha korrupsaun. I Zakeus mosu dezeju iha ninia fuan hodi hatene Jesus ne'e nia iha ne'ebé. Hodi hatene kona-ba Jesus. Nia iha dezeju hodi haree Jesus. Se ita haree iha versíkulu 3, Bíblia dehan, Zakeus haka'as an hodi haree Jesus. Tanba sá Zakeus nia haka'as an hodi haree Jesus? Tanba nia rona kona-ba Jesus halo milagres ne'ebé barak. Tanba nia rona katak Jesus muda, Jesus transforma, Jesus liberta, Jesus restaura. Zakeus nia iha dezeju hodi haree Jesus. Entaun nia hanesan buka hodi iha enkontru ida ho Jesus. Hanesan mós ita-boot sira, wainhira rona kona-ba Jesus, ita-boot iha dezeju hodi hasoru Jesus, hodi iha enkontru ho Jesus. Iha Timor, no mós iha mundu tomak, ema barak rona kona-ba Jesus. I ema barak sente dezeju hodi koñese Jesus. Zakeus mós nia hanesan. Só ke ita-boot sira hatene katak wainhira ita atu hasoru Jesus, ita enfrenta dezafius, obstákulus oioin. Mosu difikuldades oioin hodi hapara ita. Hodi ita labele iha, hodi iha, la iha oportunidade hodi koñese Na'i Jesus. Se ita haree iha Bíblia, versíkulu 4, Bíblia dehan: Entaun nia halai uluk tiha ema barak ne'e, i Zakeus nia sai ai-hun ida. Zakeus nia iha dezeju hodi koñese Jesus. Maibé tanba nia ema badak i nia haree lubun boot ne'ebé atrapalla nia, entaun nia iha ideias ida. Nia hanoin, se ha'u sai ai-hun ida, com certeza Jesus sei haree ha'u. Com certeza ha'u, Zakeus, mós bele haree Jesus. Entaun Zakeus nia hanesan halai, i nia buka fatin ida ne'ebé ke estratéjiku hodi haree Jesus. Ha'u gosta ida-ne'e tanba wainhira Zakeus nia hanesan atu hamonu dezafiu sira-ne'e, Nein ema ida haree, nein ema ida hatene katak nia hakarak hasoru Jesus. Maibé